Hai, halo dan halo, apa kabar semuanya teman-teman netizen dan sahabat-sahabatku semuanya. Ya, jumpa lagi ya dengan saya. Semoga tidak bosan melihat saya ya. Kalaupun Anda bosan lihat video saja ya, jangan melihat saya. Takutnya kalian bosan, timbullah muntah-muntah, mual-mual atau meriang-meriang begitu. Iya. Oke, jadi penasaran nih ya pasca ini Christo Mahu ini bawain lagu, nyanyikan lagu yang berjudul Jangan Khianati Aku, yang diambil dari Aslan dan Type Writer gitu ya. Jadi penasaran nih sebenarnya gimana sih suaranya Aslan itu gitu ya. Jadi penasaran nggak dari Christo Mahu itu, kita jadi tahu lagu itu gitu ya. Dan saya semakin penasaran ketika bahwa lagu ini adalah milik Aslan gitu ya. Bagaimana sebenarnya Aslan ini membawakan lagu Jangan Khianati Aku, ciptaannya sendiri dan lagunya sendiri ini ya. Pasti kalian penasaran semua ya. Coba kita lihat, kita reaction ya, kita hayati lagunya, kita menikmati lagunya sembari kita lihat apa sih sebenarnya gitu ya yang menarik, yang beda, mungkin ada yang indah, ada yang bagaimana gitu ya. Pasti ada dong ya. Langsung aja kita lihat ya. Oke, kita nyanyi sama-sama. Ini pada saat di Kuala Lumpur, bro. Wow, pakai orkestra ya sepertinya ya. Megah banget nih. Wow. Wow, ternyata bro, wah luar biasa ya apa? Bener-bener ini apa di aksennya ya, dapat banget aksen ya. Jadi ada penekanan ada di situ. Ini yang asik nih. Wow, penjiwanya dapat banget bang ya. Lagunya juga enak ya didengar gitu ya. Ya karakternya juga tentu luar biasa ya. Kalau ini bukan membandingkan ya kalau sama Christo Mahu begitu ya. Ya beda dikit-dikit ya karakternya. Mungkin kalau Aslan lebih banyak ke interpretasinya. Jadi aksennya dapat banget gitu ya. Terus intonasinya juga jelas sama dengan Christo Mahu ya. Pemilihan lagu yang pas ini ya. Keren ya Aslan bro. Wah, hard voice ya, hanya falsettonya di situ ya, high voice-nya. Wow, bener-bener bro, luar biasa ini ya. Jadi baru pertama kali ini saya dengar ya. Wow. Wah, bener-bener luar biasa. Mulai dari artikulasi, resonansi, terus penjiwaannya, harmonisasinya bro. Ini penempatan harmonisasinya keren banget ya. Kapan harus strong voice gitu, kapan harus soft voice gitu ya. Jadi kapan harus tajam, kapan harus menusuk, kapan harus menonjok itu notnya, dan kapan harus halus, diperlu not-notnya itu dibelah gitu. Oh keren banget ini. Dan ada jembatan-jembatan itu ya. Jadi ada sedikit-sedikit ini nih vibrasi ya sedikit ini di antara jembatan dan not dan not itu ada jembatan ya seperti ini. Mungkin di bending lebih tinggi ke rendahan dia atau rendah ke tinggi lagi, itu yang jadinya elok dan indah menurut saya bro. Ini keren banget ini. Oh. Keren banget, tegas banget ini bro. Tegas banget ini.
Wow, megah banget bro ya. Jadi ini pagelaran yang luar biasa ya konser ini ya. Diiringi dengan orkestra ya. Banyak pemain-pemain musik di belakangnya dengan suara Aslan yang begitu menggelegar, suara Aslan yang begitu meledak begitu ya. Terasa spektakuler dan megah banget ya pertunjukan itu ya. Begitu wah pasti ini menyenggangkan semua orang yang melihat. Semuanya jadi melungu itu menurut saya begitu ya. Keren banget nih bro. Wah, artikulasinya jelas ya. Jadi R-nya ini dapat banget. Aku R, ya, R-nya dapat banget ya. Bener-bener kita bisa mendengarkan dengan wow jelas banget nih. Asik banget bro, waduh harmonisasi musik tuh ya. Jadi ada koda di situ ya. Semuanya diam, akapela begitu ya. Jadi penyanyinya sama diiringi dengan musik di belakangnya sedikit gitu kan ya. Di bawahnya gitu itu soft banget ya. Jadi benar-benar sereno, itu saya sereno banget nih. Kau warna suaranya bro unik dan menarik nih, suaranya menggelegar banget nih. Asik banget, wah. Jadi ingin lihat video lainnya ya, lagu-lagu lainnya milik Aslan nih. Mungkin kalian yang pingin saya reaction lagunya Aslan nih, Aslan nyanyi lagu apa? Tolong ditulis saja ya. Coba kita lihat bareng-bareng. Keren ini suaranya bro, bener-bener keren ya. Wah. Asik. Adalah di Rim ya ini. Malaysianya ada. Saya jadi ingat zaman-zaman tahun 90-an ya. Jadi windu-windunya gitu. R-nya kalau di Malaysia mungkin jadi W begitu ya. Windu-windunya ada W tambah R tambah W begitu ya. Ini seperti itu. keren banget bro ini ya. Pelajunya dapat banget nih. Spektakuler luar biasa ini, panggung yang megah, pagelaran yang spektakuler menurut saya. Dan saya wah bener-bener bro unik ya, suaranya menurut saya ini adalah tinggi, berat, ada seraknya banget gitu ya. Mungkin kalau di komposisi seraknya ini lebih dari 70% ya, jadi serak banget gitu ya. Dan itu yang bikin kita begini melongo ya. Jadi gimana ya, sudah tinggi, serak, itu langka banget. Suara di sini langka banget ya. Mungkin hanya beberapa orang saja yang memiliki ya. Rata-rata ya cemeng-cemeng seperti saya begini ya. Gitu. Gak ada. Ini di Indonesia ya jarang ya, mungkin Judika, terus Kristo Mahu, terus ada lagi ya ada beberapa ya. Tapi tidak sebanyak jenis suara atau karakter suara yang tidak ada seraknya. Bahkan ada tinggi dan serak itu keren banget bro. Cakrakan gitu ya, itu serak banget itu kan ya, tapi rendah mungkin kalau cakrakan ini jenis suaranya ke bass atau bariton ya. Tapi kalau jenis Aslan ini jelas-jelas ini adalah tenor ya, seperti Judika, terus Kristo Mahu itu tenor semua jenis suaranya. Oke, mungkin begitu saja ya, keren banget teman-teman semuanya ya. Oke, kita ketemu lagi di video berikutnya yang lebih keren, lebih seru dan juga lebih heboh tentunya ya. Salam satu kalian semuanya, kita ketemu lagi ya. Oke.